Fenyw yw Mair, a dwi'n gweithio yma yn chapter fel Swyddog Cyfathrebu. Mae Art Car Bootique yn wyl sydd yn digwydd bob blwyddyn yma yn chapter. Mae wedi bod yn rhedeg ers dros 5 mlynedd nawr, ac mae o'n gydweithrediad rhwng ni yma yn chapter a Something Creatives. Ni'n dod ynghyd i draws newid yn maes parcio, felly ar y diwrnod bydd y maes parcio yn wag o geir, a bydd stondinau yna, stondinau creff, stondinau perfformio, bydd yna llwyfan ar gyfer cerddoriaeth byw, bydd yna hefyd gymuned fa o stondinau yn gwerthu bwyd stryd a hefyd diodydd. Felly mae o'n ddigwyddiad arbennig iawn ar galendr creadigol Caerdydd. I fi, dwi'n hoff iawn o'r cymysgedd, yr amrywiaeth sydd o gynnwys, felly mae gennych chi artistiaid yn perfformio, mae gennych chi blant yn cymryd rhan, mae gennych chi gerddoriaeth byw, ond hefyd mae'n gyfle gwych i gymdeithasu efo ffrindiau. Felly mae Caffi Bar Chapter yn mynd allan i'r ardd ac yn cynnig barbecue, felly mae cyfle i flasu chydig o bwyd chapter mewn awyrgylch gwahanol. Wel, eleni, mae yna thema arbennig iawn i Art Car Bootique. Ni'n dathlu pob peth Ewropeaidd, felly mae hyn yn ymwneud â tîm pildroed Cymru yn cyrraedd tŵrnament Euro 16. Mae hefyd yn ymwneud â'r ymgyrch i aros i mewn, neu yr ymgyrch i fynd allan o'r Undeb Ewropeaidd. A felly mae'n gyfle i ni edrych ar ac i archwilio ac i ddathlu popeth sydd yn ymwneud â Ewrop. Felly mae gennym ni berfformiadau, mae gennym ni artistiaid sydd yn gofyn cwestiynau am Ewrop, a mae gennym ni hefyd detholiad arbennig iawn o fwyd Ewropeaidd. Mae o'n gyfle hyfryd hefyd i fwyta'ch ffordd o amgylch Ewrop. Eleni, ni'n gofyn i bawb i gyfrannu pint tuag at yr wyl. Mae hwn yn swm bach, ni'n gwybod, ond os yw pawb yn cyfrannu pint, mae'n helpu ni sicrhau bod yr wyl yn llwyddiant. Ni'n edrych ymlaen yn fawr i ddathlu gyda chi. It was fine up until that point, I have to say. It was okay up until that point.